umubano mu bantu. Turabasuje ni kuri Kita Secret Channel, njye ni Theophile Manizabara nk'uko mubizi. Tugiye kwigira hamwe indirimbo nziza cyane yitwa umubano mu bantu. Indirimbo ya Karahanyuze ya Nkurunziza François. Indirimbo nziza cyane, indirimbo yoroshye cyane, irimo amanota 4 yonyine na amanota 4. Ni ukuvuga ngo turacurangira twa transpose muri key ya A sharp major. Na hangaha turaza gukoresha n'iri nota, ni ukuvuga ngo rifite root nota. Hangaha ni ukuvuga ngo ni F major. Tuze no gukoresha iyi ngiyi ni G minor chord, tuze no gukoresha iri ngiyi C minor chord. Amanota ni yoroshye cyane. Let's get started my dear friend. Twagiye n'indirimbo yoroshye cyane, tugiye kumanza turirimbeho gato cyane, akantu gato cyane kugira ngo tuyumve, noneho tuze guhita twiga uburyo icurangwa. Wasangira kiza ngunguye mahoro emumeko irakumba bambe umubano mu bantu. Indirimbo nziza cyane, reka turebere bidatinze uburyo icurangwa. Twagiye, ni ukuvuga ngo muri kubona yuko mfashe muri key ya A sharp major. Na hangaha finger style ni iyi, akantu gatangira kambere, ni ukuvuga ngo ni iyi ring finger, n'ubundi ndakoresha iyi ring finger ukubite kuri string ya mbere, ukubite ufashe string ya mbere ahangaha kuri aka gatoki, uhita wongera urekwe, noneho aka gatoki gahita kaza kuri string ya kabiri uturutse ahangaha kuri fret ya mbere, string ya kabiri. Aka ngaka gahita kaza kayakira ahangaha, uhita ukubita ku murya wo hejuru, ni ukuvuga ngo wa gatatu ahangaha, urekuje utawufashe. Noneho tukora uhite aka gatoki, ni ukuvuga ngo gahita gakubita kuri string ya mbere, agakurikiyeho gakubite kuri string ya kabiri ahangaha, agakurikiyeho gakubite kuri string ya gatatu. Noneho uhita urekura aka gatoki gasubire hasi, noneho uhita ukora aka kantu. Ni ukuvuga ngo aka kantu ndi kugakora gute, ni ukuvuga ngo ni urutoki n'uru nguru ndi gukoresha, nakubita gutya string guhera ku ya kabiri n'iya gatatu, nkahita njya muri G minor chord, nkahita ngwa muri G minor chord, nkakubita gutya, nkakubita imirya ibiri,
nkahita nkubita string ya kane uturutse ya gatatu turutse ya gatatu turutse hasi, nkahita nkubita n'iya kabiri uturutse hasi, nkahita ngwa muri C minor chord, nkahita ngaruka muri A sharp major ahangaha. Noneho uri kubona akangaka tukakarangira, batuta turakubita string ya kabiri tutayifashe, twongeye duhita tuyikubita tuyifashe, tukubita tutayifashe, twongeye tuyikubita tuyifashe, noneho twongere tuyirekure dukubite uwo hasi tutawufashe. Duhita tugwa muri F major. F major nituyigeramo turahita dukora akantu, turahita dukubita second string tuyifashe, twongere tuyirekure, duhita tuyikubita kuri string ya gatatu tuyifashe, noneho twongere dusubire mu bya bintu. N'indirimbo yoroshye cyane, indirimbo yoroshye kandi byose cyane. Indirimbo ni uko nguko imeze. Wibuke gukora subscribe, share, like na comment. Bye, turakunda cyane.